Теребовтар сӧбірезін Таштыпта прайзы даа пілче. Виктор Иосифович паза Галина Ивановна 53 чыл хада чуртап салдылар. Олар прай кӱстерін паза пілістерін Хакас чирінің тирізіне пир салғаннар. Ирепчі ӱс пала ӧскіріп, чон аразына кир салған. Сӧбіре кӧленіс паза киртініс кӱнінде Таштып аймаандағы ЗАГС-та кӧп чыллар ынағ чуртап салған ирепчілерні аарлап честеділер. Пу кибір Россияда 2008 чылда салылған. Пайрам сын киртіністіг христианнарның ах ары Пётр паза Феврония Муромскийлерні хумартхылап чарлалған. Сах андох аны прай город аймахтарда таныхтап сыхханнар. Надежда паза Виктор Коломаевтер тӱрчедең 30 чыл хада чуртап салғаннарын таныхтирлар. Аат ирепчі ікі хыс паза пір оол ӧскір салғаннар. Пик хоныхтың ӱзінінде ирепчінің удур-тӧдір аарлазып, улуғлазып чуртааны. Ипчі кізі сӧбіренің иң ӧӧні полча, мин сағынчам. Ол отты чурттың тут парча. А ир кізі, ниме, сӧбіре хызылбазын тіп, ниме, матап тоғынча, кӱстенче, я. Ипчі кізі, сағынчам, ир кізіні хаҷан даа улуғлирға, аарлирға кирек. А ир кізі ипчізін хайраллирға. Чыллар ӧтіре чӱректерінде хыныс одын чідірбеен ирепчілерге ӧнетін медаль читірілче. Анда ах арығ Пётрның паза Февронияның сомы, аның ӱстӱнде «Кӧленіс паза киртініс ӱчӱн» тіп сӧстер пазыл парған. Чуртаста ӧріністең хости хомзыныс чӧрче. Сидіктерні турыстығ тобырап аларға оой ла нимес. Прайзына ла кӱс читпинче. Сӧбіренің хонығын палалар тыытча. Мин ам чаралғын килдім, а ипчім ағырыбысхан, кил полбаан. Аннаңар мин чахсы мында представляю позының семьязын. Олғаннар даа ӧскір парды, пасчаң. Кил парчалар. Внуктарым кил парча. Ну, паза піске хайди проблема чоғыл пазаң. Ағырин хайын чӧрчебіс. Чыл сай Таштып аймаанда пис сӧбірені таныхтапчалар. Оларны чииттерге кӧзідімге турғысчалар, андағ ирепчілер чонның пайы. И мин сағынчам, індіг семьялар кӧптең-кӧптең ползыннар. Індіг семьялар ползыннар, и пістің район мағат чуртар, республика мағат чуртар, и Россия мағат чуртар. Кӧленіс паза киртініс медалина турғысхан аат ирепчілерге пайрамның таани ромашка чахайахтар сыйлалған. Орындағы культура туразының ырҷылар ӧмезі тізең хыныстаңар сарыннар толдырған.